kita bangkit berdiri. Di dalam nama Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus serta Roh Kudus, pencipta langit dan bumi. Amin. Tuhan adalah gembalaku. Takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Sebab Engkau besertaku, gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak, pialaku penuh melimpah. Kebijakan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku. Dan aku akan diam di rumah Tuhan sepanjang masa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Gembala kami, kami mengucapkan terima kasih kepada-Mu atas tuntunan dan semua berkat yang Engkau limpahkan bagi kami di kehidupan kami sampai pada hari ini. Melalui ibadah ini, kami bersyukur atas keselamatan yang Tuhan karuniakan kepada kami oleh darah Yesus Kristus di kayu salib. Terimalah ibadah ini menjadi pujian dan kemuliaan bagi-Mu. Ajari dan kuatkanlah kami untuk menyatakan kasih dan kemurahan-Mu dalam kehidupan kami sebagai kesaksian yang hidup. Kasihanilah kami, ya Allah, dan terimalah doa dan ibadah kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Gembala yang baik. Amin. Jemaat persilakan duduk kembali. Bapak Ibu yang terkasih, kembali kita puji Tuhan dari buku lagu Kidung Jemaat nomor 1, baitnya yang pertama dan yang kedua. Haleluya, pujilah Allah yang agung Maha Esa, dalam Kristus kita kenal Allah yang hidup, Bapa kekal. Langit buana semesta patut memuji kuasa-Nya, karena berkat-Nya tak henti limpah kasih-Nya tak terperi. Haleluya, pujilah Allah yang agung Maha Esa, dalam Kristus kita kenal Allah yang hidup, Bapa kekal. Haleluya, pujilah Allah yang agung Maha Esa, dalam Kristus kita kenal Allah yang hidup, Soraklah, angkat suaramu, nyanyilah, tabuhlah tifa dan gendang, iringi puji dalam lembah. Haleluya, pujilah Allah yang agung Maha Esa, dalam Kristus kita kenal Allah yang hidup, Bapa kekal. Marilah kita bangkit berdiri. Kita berdoa memohon ampunan dosa kita. Ya Tuhan Allah Maha Pengasih, dengan kerendahan hati kami datang ke hadapan-Mu, mengaku dan memohon pengampunan dosa. Kami mengaku bahwa kami seringkali lalai melaksanakan tugas dan panggilan yang Engkau percayakan kepada kami. Oleh karenanya, kami patut menerima hukuman-Mu. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Kasih sayang-Mu, perlindunganku di bawah naungan sayap-Mu, damai hatiku. Ya Tuhan, kami juga seringkali meninggalkan tanggung jawab kami untuk menegakkan keadilan dan kebenaran. Dan kami enggan memikul salib karena tidak berani mengambil resiko. Kami lebih mementingkan diri sendiri daripada mengutamakan kehendak-Mu. Jauhkanlah kami dari segala ketakutan dan kekhawatiran dalam melakukan panggilan-Mu. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Kasih sayang-Mu, perlindunganku di bawah naungan sayap-Mu, damai hatiku. Saat ini kami datang ke hadapan-Mu dengan segala dosa dan kesalahan kami. Baharuilah hati kami untuk melaksanakan firman-Mu, dan curahkanlah Roh-Mu yang kudus menuntun hidup kami. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Kasih sayang-Mu, perlindunganku di bawah naungan sayap-Mu, damai hatiku. Dengarkan dan percayalah firman Allah, janji tentang pengampunan dosa. Tuhan adalah penyayang dan pengasih, panjang sabar, dan berlimpah kasih setia. Tidak dilakukan-Nya kepada kita setimpal dengan dosa kita, dan tidak dibalas-Nya kepada kita setimpal dengan kesalahan kita. Seperti bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Allah telah mengampuni semua dosa kita oleh kasih karunia-Nya. Oleh karena itu, marilah kita mewujudnyatakan hidup baru. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Amin. Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih, kembali kita angkat pujian dari Kidung Jemaat nomor 157, bait pertama dan bait kedua. Insan tangisi dosamu, ingatlah Kristus menempuh jalan penuh sengsara dan bagai hamba terendah, Ia kosongkan diri-Nya menjadi perantara. Yang mati dihidupkan-Nya, yang sakit disembuhkan-Nya, yang hilang Ia cari, berkorban diri akhirnya, memikul dosa dunia di atas kayu salib. Syukur, pujian, dan sembah kepada Dia angkatlah, yang mati bagi kita. Ikutlah Dia yang menang, pikullah salib dan beban dengan bersukacita. Kasih-Nya perkenankanlah, dan dalam kuasa nama-Nya kalahkanlah yang jahat. Ingat darah-Nya yang kudus, yang bagi Allah Bapamu berharga tinggi amat. Dengarkanlah firman Allah yang menjadi nas bacaan minggu ini yang tertulis dalam Filipi 3 ayat 17 sampai 21. Nasihat-nasihat kepada jemaat. Saudara-saudara, ikutilah teladanku dan perhatikanlah mereka yang hidup sama seperti kami yang menjadi teladanmu. Karena seperti yang telah kerap kali kukatakan kepadamu, dan yang kunyatakan pula sekarang sambil menangis, banyak orang yang hidup sebagai seteru salib Kristus. Kesudahan mereka ialah kebinasaan. Tuhan mereka ialah perut mereka. Kemuliaan mereka ialah aib mereka. Pikiran mereka semata-mata tertuju kepada perkara duniawi. Karena kewargaan kita adalah di dalam surga, dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai Juru Selamat yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini, sehingga serupa dengan tubuh-Nya yang mulia, menurut kuasa-Nya yang dapat menaklukkan segala sesuatu kepada diri-Nya. Amin. Berbahagialah setiap orang yang mendengarkan firman Allah dan yang melakukannya. Amin. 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 Bapak, Ibu, Saudara terkasih, kita respon pembacaan firman lewat lagu pujian dari Kidung Jemaat nomor 158, bait yang pertama dan yang kedua. Ku ingin menghayati sengsara Tuhanku. Semoga ku dapati, ya Yesus, rahmat-Mu. Beban kesalahanku membuatku lelah. Berilah hidup baru, ya Yesus, tolonglah. Oh, ingat akan daku yang hilang tersesat. Bertimbunlah dosaku yang menekan berat. Jalan-Mu kulalaikan, hidupku bercela. Engkau penuh kebaikan, ya Yesus, tolonglah. Marilah kita bangkit berdiri. Marilah kita mengikarkan iman kita sesuai dengan pengakuan iman yang diikarkan oleh segenap orang percaya di segala tempat dan sepanjang zaman. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Hita haganupan nasiam bapa pakon inang, iadongkon hita do sadari on pelantikan pengurus seksi pemuda resort, ai ma halani na domma marumah tangga ketua pemuda resort Ando Purba. Halani ai domma saut iadongkon pemilihan gabe terpilih ma, ai ma niombah i tongah-tongah ni kuriata Noel Purba. Halani ai sadari on iadongkon hita pelantikan, ase malas ma uhurta, domma lengkap kepengurusan pemuda resort. Sonari mandoding hita, sanggah mandoding on, roh ma hu lobei ham na sihol ilantik. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 375, ayat 1 tambah 3. Ai sesuruhan. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pandiloon pakon suruhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhitei seksi iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalam laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS. Ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhan siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus, janah iaturhon do homa masa bakti ni pengurus kategorial GKPS. Domu hujai masa bakti pengurus kategorial seksi pemuda iaturhon sahali 3 taun. Jongjong do nuan ijon, ai ma na gabe ketua pengurus antar waktu i resortta on, laho manjalo tugas wewenang pakon tanggung jawab domu hubani aturan ni GKPS. Ham, na dob tarpilih gabe ketua seksi pemuda resort on. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pengurus GKPS resort do nasiam martanggung jawab. Tiba rapat pengurus lengkap seksi pemuda resort. Janah ipadas nasiam do homa laporan nasiam hubani pengurus seksi pemuda sinode, domu hubani seksi ni nasiam. Gabe hasoman sahorja do nasiam, rap pakon haganup parhorja ni kuria i resort on. Jadi terdaftar do ia gabe anggota majelis jemaat. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bamu sadari on. Siusahanonmu do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na niondoskon hubamu, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhan ni sidea, gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe tiruan ma ham bani pagori na niondoskon hubamu. Halani ai parlahouhon ham ma na talup songon sahalak pambobai, na tongtong marpangguruan hubani Jesus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma ham, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawabmu sebagai ketua pemuda Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Paima ilantik ham, sihol do botohon ni kuria on sonaha bulat ni uhurmu mandalankon horja na niondoskon bamu sadari on. Halani ai balosi ham ma na husungkunhon on bamu i lobei ni Naibata, pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do ham lantikon gabe ketua Seksi Pemuda Resort Cengkareng, Jakarta Barat on, janah humbani bulat ni uhurmu do manjalo ampa mandalankon horja in? Anggo sonai do bulat ni uhurmu, hatahon ham ma balosmu. Tarima kasih ma bani Naibata bani hasirsiron pakon bulat ni uhurmu. Anggo sonai, hatahon ham ma pengakuan pakon janjimu. Tarima kasih ma bani balos ni ham, sonari mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 340, ayat 1 tambah 4. Domma tangkas ibogei hita sonaha pengakuan pakon janji ni hasomanta on mandalankon horja pangidangion na niondoskon hubani. Sonari ibasahon ma SK pelantikanni. Keputusan Pengurus GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Nomor 75/11/7 tahun 2022 tentang pengangkatan pergantian antar waktu pengurus seksi Namaposo GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Pengurus GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat menimbang: A. Bahwa pengurus seksi Namaposo Resort GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat periode 2020-2023 untuk jabatan ketua telah lowong karena telah mengundurkan diri karena menikah. B. Bahwa untuk menjamin kesinambungan pelaksanaan pelayanan gerejani, dirasa perlu mengangkat jabatan ketua seksi Namaposo GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, pergantian antar waktu untuk masa bakti periode 2020-2023. Mengingat tata gereja dan tata laksana GKPS. Petunjuk pelaksanaan periodisasi pengurus GKPS masa bakti 2020-2025. Memperhatikan hasil rapat pengurus lengkap seksi Namaposo GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat pada hari Selasa tanggal 8 Maret 2022 di GKPS Cengkareng. Memutuskan, menetapkan: pertama, mengangkat dan menetapkan pengurus seksi Namaposo GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, pergantian antar waktu untuk ketua untuk masa bakti periode 2020-2025 sebagai berikut. Ketua, Noel Becker Purba. Kedua, keputusan ini dibuat untuk diketahui dan dilaksanakan, dan apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan, maka akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ketiga, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan hingga masa bakti periode berakhir. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 13 Maret 2022, pengurus GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, Pendeta Sorta Ulina Damanik, Ketua Pendeta Resort, Sintua Rasiman Sinaga, Sekretaris Resort. Demikian, terima kasih. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sadari on, Minggu tanggal 13 Maret 2022, nalantik ma ham gabe ketua Pemuda Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi ham mangkorjahon horja bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria i. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do nuan jongjong ijon ketua Pemuda GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Ipabangkit kuriaMu gabe pengurus seksi pemuda i resort on. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni. Halani ai tambahi Ham ma hubani sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh ma ia mandalankon horja na dob niondoskon hubani. Sihol ma marhitei horjani, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma hubani uhurni na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu pakon dompak hasoman jolma. Ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman pengurus pemuda i Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Sonari domma terpilih, ai ma ketua pemuda resort, halani hasomanta Ando Purba domma marumah tangga. Halani ai, na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus do ham. Atas nama pengurus GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, hatahonon nami ma, selamat mandalankon horja pangidangion selaku ketua pemuda na maposo i GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat. Sonari dompakkon ham ma kuria. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. On ma sonari gabe ketua na maposo i GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat na baru. Urupi janah dukung hita ma ia mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo, saran-saran, sonai homa gogoh ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria on do boi ia mandalankon horjani ibagas na torsak. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuria in. Horas ma hubanta haganupan. Penyerahan piagam penghargaan pembangunan Gereja GKPS Cengkareng. Susunan acarani ai ma: sada, manaksihon video proses kegiatan pembangunan Gereja GKPS Cengkareng. Paduahon, mandilo goran-goran na sihol ibere piagam penghargaan ai, anggo lang roh boi ma hu lobei na mewakili. Patoluhon, marsahap porhanger. Paopathon, marsahap mewakili PMJ yang lama periode 2015-2020. Palimahon, marsahap mewakili Badan Pembangunan. Paonomhon, marsahap humbani pandita sekaligus doa. Sonari manaksihon video. Nami, adong siondoskonon ni kuria on, tanda malas ni uhur ni majelis pakon jemaat Gereja GKPS Cengkareng, bani halojaon nasiam, bani pembangunan ni gerejanta. Ase, idilo hanami ma hu lobei on, ai ma, sada, Inang Pendeta Lop Devi John. Paduahon, Bapa Sintua Emeritus Maulen Barisman Purba. Patoluhon, Bapa Sintua Lermansen Damanik. Anggo lang roh boi iwakilhon. Paopathon, Bapa Sintua Nalom TB Sumbayak. Palimahon, Bapa Sintua Rasiman Sinaga. Paonomhon, Bapa Sintua Damli Rowelcis Purba. Papituhon, Bapa Sintua Jaharap Sagala. Pawaluhon, Bapa Sintua Deardo Damanik. Pasiahon, Bapa Sintua Haposan Parulian Purba. Pasapuluhon, Bapa Sintua Emeritus Manatsius Damanik. Pasapulusadahon, Bapa Sintua Emeritus Dewaomen Sinaga. Maaf, Bapa, iulaki hanami, Bapa Sintua Emeritus Dewelman Sinaga, Dawelman Sinaga. Pasapuluduahon, Bapa Sularno. Sonari iserahon hita ma piagam penghargaan ai. Ya, horas banta haganupan. Age bani nasiam orang tua nami na dong na mangihuti kebaktianta hun rumah, sonai homa age na i gareja on, panorang on haganupan pagori ni kuria GKPS Cengkareng. Mulai humbani pengurus harian, majelis jemaat, sonai age jemaat. Mangondoskon malas ni uhur hubani orang tuanta na dob marloja-loja pajongjongkon garejanta, gereja GKPS Cengkareng. Ongga dong hutangar sada pepatah. Negara na banggal ai ma negara na manghormati pahlawanni. Jadi ipatudos hanami hu sonari, gareja na banggal ai ma gareja na pasangapkon pahlawan atap orang tuani. Jadi hubani nasiam orang tua nami na jongjong ijon, malas uhur ni kuria on mardingat loja ni nasiam na pajongjongkon garejanta. Bani piga-piga panorang na lewat, domma salosei haganup utang ni kurianta. Domma jenges garejanta, ai ma na ipajongjong ni orang tuanta on haganupan. Na parlobei hubani inang Pandita Lop. Tangkas torang do idah hita domma marujung panditanta, domma lang be riap pakon hita. Tapi kuria on manganggap lang ope marujung goluh, riap dope panditanta on pakon hita i gareja on. Jadi ulang lungun uhurmu, lang ibaen kuria on almarhum Pandita Lop. Riap dope ia pakon hita bani panorang on. Ibotoh hanami do Sintua Maulen Barisman, Sintua Lermansen Damanik, Sintua Nalom TB Sumbayak, Sintua Rasiman Sinaga na gabe pengurus harian, na manghoseihon, na merintis awal hubani pembangunan on. Tuhan ma na mambalosi, na mambalas haganup loja ni nasiam. Ibotoh hanami do sonaha, ibotoh kuria on do sonaha nasiam manghoseihon on, mangadongkon dana untuk hajongjongan ni kurianta on. Ididah hanami do, ididah kuria on do Sintua Damli Rowelsis Purba, Sintua Jaharap Sagala, Sintua Deardo Damanik, Sintua Haposan Parulian Purba Pakpak na gabe badan pembangunan bani panorang ai. Pos ma uhur nasiam marhitei gogoh, waktu, panorang, materi na ibere nasiam, gabe jenges ma huria on marminggu hunjon das hu atas an. Ididah kuria in do sonaha usaha nasiam, sonaha bulat ni pingkiran nasiam na mangadongkon, baik pe ai merancang. Jadi jongjong ma gareja on, gareja na gabe kebanggaan ni Resort Cengkareng. Tuhan ma na mambalosi tongtong ganup. Tarlobih secara khusus hubani Sintua Damli Rowelsis Purba. Porlu botohon ni hita haganup kuria on. Boi do idiskon kontraktor marhitei ketuanta, ketua badan pembangunan. Tontu ai haganupan gabe malas ni uhur ni kurianta on do. Janah tangkas do ibotoh kana kuria on homa tong. Age Sintua Manasius Damanik pakon Sintua Dewelman Sinaga, na gabe ketua perayaan, atau ketua pesta pengumpulan dana ni garejanta on. Pakon Sintua Dewelman na gabe mangawasi haganupan pembangunan. Sai tongtong ma nasiam ibagas hasehaton sintua nami na dob emeritus, Tuhan ma tongtong na manjaga, na manramoti nasiam bani na mandalani hatuaon on. Na pasti haganup majelis kuria ni GKPS Cengkareng ibagas malas ni uhur, ibagas tonggo nami haganupan. Ase sehat-sehat ma nasiam orang tua nami, janah malas ma uhur nami haganupan majelis pakon kuria GKPS Cengkareng, na mandaihon, na mangahapkon gogoh nasiam, loja nasiam, pakon bulat ni pikiran nasiam, na gabe pajengeskon garejanta. Ulang torih nasiam nilaini, ulang torih nasiam bentukni, tapi on ma na boi tarbahen kuria on na mambalosi haganup dear ni layak nasiam, ase sonari iondoskon panditanta ma. Sonai ma. Acara patoluhon, marsahap mewakili PMJ yang lama periode 2015 2020. Marsahap mewakili PMJ. Terima kasih ma bani Tuhan. Sadari on Huria GKPS Cengkareng melalui PHMJ sonari iontang nasiam hanami ijon manjalo piagam penghargaan. Hubaen nami na terlibat ijon, terlebih na mangoluhon ijia Pandita Lob Depijon Purba na dob almarhum, hanami pimpinan majelis baru badan pembangunan, sonai homa age panitia pengadaan dana, ketua, Sintua Manasius Damanik, sonai homa ketua badan pengawas, ai ma Sintua Dawelman Sinaga. Ijon hanami ibere nasiam, ibere huria in melalui pimpinan majelis songon penghargaan hubennami. Tarima kasih ma bai Tuhan. Otik ipatorang hanami secara ringkas, singkat. Awalni hanami gabe pimpinan majelis 2010. Gereja sangat hampir-hampir memprihatinkan. Bocor, panas. Iadongkon ma penyisipan melalui Sintua Asden Malau, baru ipasang ma AC. Tapi itodoh ma ai piga-piga jemaat, lang melalui badan pembangunan. Jadi, salosei ai, ididah hanami, ijia luas ni tanoh gereja 327 meter. Tapi suratni pitah hibah do hansa. Lang jelas. Itelusuri, memang domma ihibahkon, tapi anggo manurut sertifikat maningon adong pemilik pertama. Iselidiki domma marujung goluh, lang binotoh ija be. Halani berkat ni pimpinan majelis, hanami iurus ijia melalui adong anak ni laenami i BPN, boi iurus gabe saut ma. Tapi domma iboli tanoh ijia melalui pimpinan majelis na lama 504 meter. Jadi haganupan ai boi ma iurus sertifikatni dalam tempo 1 tahun. Dob konsi ai salosei ai irancang ma sonaha ase ibangun lobei gedung sekolah minggu. Dob konsi ibangun gedung sekolah minggu, salosei dalam tempo 1 tahun setengah, pakon manguruk haganupan, roh ma hujon Pendeta Lop. Tapi rumahni memperhatinkon. I samping on 3 hali 6 meter. Dobni melalui pandita torus ma na ibantu Tua Karsen ijia homa, baru ibangun ma i atas rumah resort. Dob konsi ai irancang ma use mambangun gereja on. Mambangun gereja on ijia mambaen gambar tumang ase boi satolop sauhur sapanriah. Domma ibaen gambarni, halani bentuk ni gereja on memang agak sulit. Anggo ibaen manghadap hu lobei, harlobei pintuni sulit. Jadi domu mariah use. Hubani nasiam jemaat, anggota jemaat, tarima kasih ma hubani ganup pangurupion nasiam na parlobei marhitei tonggo, tarlobih ma ai homa materi. Ase haganupan ai marhiteihon ni nasiam do haganup anggota jemaat na dong i GKPS Cengkareng on, ase boi tarjadi ai. Anggo hanami do na manguluhon do hansa hanami, ase boi ai. Sada hubani Sintua Damli Royalsis Purba. Tarima kasih ma hubamu Sintua. Torus do ham siap hita komunikasi, aha pe nini pe pimpinan majelis, torus do itolopi ham, age pe ija ham marianan, ija ham tugas, torus do ham mendukung. Lang pitah ai dana pe Mendukung do ham. Ase hita pe haganup na jongjong ijon, ya, tarima kasih ma homa. Tongtong hita homa ibagas na sehat, hansi pe age domma emeritus. Tongtong do boi sehat. Haganupan ai tarima kasih ma bai Tuhan. Jadi hubani nasiam PHMJ sonari. Sauhur, sapanriah ma nasiam. Ase ulang kahou, ase ulang lilu, tarlobih majelis. Ulang holi marsiboan uhur ni majelis. Anggo sauhur sapanriah do nasiam, ulang halani na otik, adong na margodo, adong na lang niarusan be. Sebagai pimpinan majelis harus siap diteror, harus siap dikritik, harus siap diturunkan juga kalau tidak betul. Ai ma hatangku bai nasiam. Janah gereja on domma jenges, membangun itu gampang. Tapi yang sulit adalah untuk merawat. Ase hubani nasiam, tongtong nasiam pasingatkon bani pembangunan, ulang parlobei maseda baru ipature. Sebelum rusak harus dipikirkan. Memang atap tumang pe terus terang han luar negeri do. Jadi jaminanni ai memang 25 tahun. Idah nasiam kaca on. Sulit do perawatanni in, lang tanggung. Jadi ningon dong siap-siap tong dana hujin bani haganupan. Ulang parlobei maseda baru ipature, patal holi. Atap na horas pe sahapkon bani nasiam, tarima kasih. Kurang lobih hanai marsahap. Tarima kasih ma hubani nasiam. Ase nasiam pe haganup jemaat, tarima kasih ma. Ya, on ma na boi bak hanami, jongjong hanami jon haganupan, sada malas ni uhur ma bennami. Ai ma sahap humbennami, hurang lobih. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Jadi dia artini, halani nokkan ai menyangkut sejarah. Kan ai do, persapan do nokkan ai tambihon sejarah. Jadi porlu iba tugah hanami nokkan ai do patangkas porhangerta, halani au saat ai sekretaris. Jadi tanoh on, tanoh ni tempat hita sonari on na ibangun on, goranni atas nama seseorang. Ai ma atas nama Liner Purba. Jadi halani ai girik, ai nokkan ai alih ni hubani nokkan ai sertifikat. Jadi maningon itelusuri lobei, jadi iberehkon hibah ma, ibaen hibahkon Liner ma hubani niombahni. Ai ma ibaen use surat ai, ase boi, ai ma jadi pengantar, jadi sertifikat. Ase botoh hita tene, ulang pamago hita sejarah. Ai sejarah do ai. Atas nama ni gereja on sapari, ai ma atas nama Liner Purba. Liner Purba, luasni 200 sekian, 229. 227. Ai ma atas nama Liner Purba. Atas nama seseorang. Ya. Ya, nokkan ai lang dong taridah au ai, porlu do ai sejarah do ai. Jadi ipadear, ihibahkon bani niombahni ari marujung goluh, baru ai ma iboan bahanta untuk menjadi sertifikat. Anggo halani ijia maningon on do na marsertifikat halani on do ibangun. Lain do pakon gedung sekolah minggu ai tene. Ya, ai nokkan ai. Jadi na padearhon do au, seng mungkin porhanger ni kustong situ, Merisman lupa. Tarima kasih ma. Ai ma tambahan. Tarima kasih bani Bapa Sintua Emeritus Maulen Barisman Purba pakon Bapa Sintua Nalom TB Sumbayak na domma marsahap mewakili PMJ periode 2015-2020. Sonari acara paopathon marsahap mewakili Badan Pembangunan. Jadi dear, ya, ma hubanta haganupan. Horas. Ya, tarpuji ma Tuhan Naibata. Tarpuji ma Tuhan Naibata, na tongtong mambere hita kesehatan, boi hita bani panorongon markebaktian ibagas na dear. Jadi, nokkan ai domma ipatugah porhanger bahwasani negara yang besar atau bangsa yang besar adalah negara atau bangsa yang bisa menghargai para pahlawannya. Jadi nongkan ai ihatahon ya hanami sebagai pahlawan. Tapi anggo au pribadi mangkatahon lang hanami na jadi pahlawan. Nasiam ganup anggota jemaat GKPS Cengkareng do na jadi pahlawan. Nasiam na hadir bani kebaktian on, sonai homa nasiam haganup anggota jemaat na berkebaktian i rumah. Hita do haganup pahlawan. Jadi anggo teringat soal masalah sejarah, ya sebetulnya dong do bani panorang on, ya terus terang au minta maaf hubani nasiam PHMJ, dong do na sejarah na ilupahon. Ya. Anggo taringat humbani awal ni proses pembangunan, au tahun 2003, dong do ijon pelaku sejarah, Bapa Sintua Paulus Munte. Bapa Paulus Munte, Bapa Bintan Sinaga, pakon Bapa orang tua ni Pandita Jack Andre, ya, roh hu rumah mangindo au sebagai ketua pembangunan. Dong do sejarah, roh. Ya, oleh anggo lang istilah ni au berbohong, boi sungkun nasiam hubani Bapa Sintua Paulus. Au ketua, wakil ni Bapa Sintua Japen Girsang. Pakon dong piga-piga perangkat na legan. Ya. Jadi sebetulni bani panorang on, anggo pribadi, anggo istilah ni tolok ukur ni do soal masalah pembangunan gereja, tentu ni imulai do tahun 2003. Halani mulai tahun 2003 ma istilah ni hanami, ya, ketua pembangunan panorang ai, na intensif menego tanoh na samping on. Wakilku, ya, wakilku Bapa Sintua Japen Girsang. Pakon mungkin piga-piga na lang hudingat, tapi termasuk salah satu ni Bapa Sintua Rudi Proen Sinaga na hudingat sebagai, ya, pengurus ni. Nah, jadi, ya, marpangindoan hanami, ya, mungkin bapa-bapa nangkin nai lang isobut, mungkin Bapa Sintua Japen dong do keluarga ni, ya, dong do Bapa Rudi Proen, ya, baen nasiam use songon on. Ya, asa istilah ni ulang tartonduy sidea. Ya, mase sidea das na dapotan. Hanami pe anggo misalnya hitungan ni jasa, marjasa do hanami. Ai ma sada. Baru na paduahon nangkin nai soal masalah diskon. Ya, palurus, asa ulang holi jadi polemik use. Ya, bani sidang jemaat tanggal 13, iundang do hujon Bapa Sintua Sularno. Jadi halani au sebagai ketua pembangunan, ketua panitia sidang, dong ope hutangta 37 juta. Huelek ma i asa ikurangi, tapi kurang ni ai, ya, kurang ni ai untuk, ya, menambah biaya anggota majelis jemaat na laho marsinode. Jadi lang diskon, ya, sumbangan ni, dong ma sumbangan ni 7 juta rupiah. Tapi dob ni sumbangan ai ipaulak use, na aturan hubani panitia atap anggota majelis jemaat sinode, ya, besar, ipaulak use hu pembangunan melalui, ya, kuria. Age pe secara fisik ni sebetulni uang ai lang adong, ya, uang ai lang adong, 7 juta ai lang adong, alani do mamobli TV. Ase palurus, ase ulang jadi berkepanjangan on. Jadi nai ma hatangku salinari, ya, au minta maaf au, anggo dong misalni hatangku na kurang pas. Tapi on halani sejarah, perlu do iluruskon. Ase ulang berkepanjangan sejarah on. Nai ma tong bennami salinari, terima kasih. Tarima kasih bani Bapa Sintua Damli Roelcis Purba na dob mambere sahap mewakili Badan Pembangunan. Sonari acara na terakhir ai ma marsahap humbani pendeta sekaligus doa. Iya, horas banta. Horas. Iya, senyum hita lobei ganup. Oh, lang tertangar. Iya, holi lang tunduk bani pemerintah, haru ma. Hita haganupan, ucapan syukur yang luar biasa bahwa domma jongjong gareja on. Itu adalah anugerah Tuhan. Halani ai malas uhur nami bani PHMJ tadi sudah dipukah sejak tahun 2015, 2003 ya. 2003. Coba bayangkon hita dari 2003 ibaen panitia dan terus itu terjadi sampai 2019. Jadi malas ma uhurta bani hinalojaon nasiam, khususni isebut hanami PHMJ, anggo sonari sebutanni PMJ. Iya, tingki panorang nasiam pimpinan majelis jemaat. Kita berdoa bahwa jerih payah nasiam tidak ada yang sia-sia. Sekali lagi, haganupan halojaon pakon jerih payah nasiam tidak ada yang sia-sia. Ase itambah-tambahkon Tuhan ma rajoki, berkat-berkat yang melimpah hu tongah-tongah ni keluarga. Age hubani haganupan pimpinan majelis jemaat, humbani na mamungkah gereja on, saya sebutkanlah seperti itu. Humbani na mamungkah gereja on, porilang pe manggoluh, pasti ada generasini. Atap ija pe bani panorang on, mulai jongjong gereja on, 44 tahun na salpu. Pos do uhur nami, marpasu-pasu do Tuhan. Sonai pakoni pengurus badan pembangunan. Pasti domma loja nasiam, marpala-pala. Sai na dong do tong biasa do ai. I tongah-tongah ni sada horja, salah tanggap, salah komunikasi, itu wajar do boi terjadi. Tapi pori pe sonai, maningon marsijaloan do hita. Tidak ada manusia yang sempurna. Mari kita saling menerima, menguatkan, mengokohkan satu dengan yang lain. Khususni bani ham inang pandita nami. Tontu hassi pe lang adong bapa panditanta, songon bapa porhanger nokkan ai. Yakin do homa hanami, setiap buah doa pakon halojaon ni juak-juakni, ipasu-pasu Tuhan do ai, domu hubani horja na ipondos hubani. Halani ai margogoh ma ham inang, pakon Noel, hari ini juga dilantik gabe ketua na maposo GKPS Resort Cengkareng, diberkatilah juga Noel luar biasa untuk mambobahon pemuda on sampai 2023. Tuhan memberkati. Tarima kasih bani nasiam pengurus harian majelis jemaat na domma mangkalojahon, mempersiapkan acara ini dengan baik. Pos do uhur nami, itambah-tambahkon Tuhan ma gogoh bani nasiam, semangat, hasadaon, sehingga horja ini adalah horja ni Naibata. Halani ai biarlah semuanya menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Mari kita berdoa. Kami bersyukur buat Allah yang baik, Allah yang luar biasa yang memelihara kehidupan kami. Terima kasih Tuhan buat semua kebaikan kemurahan Tuhan. Sejak awal berdirinya gereja ini, ini adalah gereja Tuhan. Ham do simada kuria on. Anggo ipakei, ipalar Ham ope hanami Tuhan untuk melakukan sesuatu. Ajar kami tunduk di bawah salib kaki Kristus. Halani ai kami berdoa bani haganupan pagori ni kuria-Mu, jemaat Tuhan yang ikut ambil bagian dalam pembangunan ini sekecil apapun, mungkin hanya satu batu bata saja pun, atau hanya satu sak semen yang boleh diberikan, itu bukan menjadi ukuran. Tapi apapun yang boleh kami berikan, ajar kami tunduk di bawah kaki salib Kristus, bahwa itulah menjadi buah doa kami. Karena itu kami berdoa, siapapun yang terlibat Supaya gereja ini berdiri itu adalah kebaikan Tuhan. Seterus kami berdoa bagi mereka yang Tuhan pakai secara khusus, pimpinan majelis jemaat sejak berdirinya gereja ini, dan panitia pembangunan yang telah berjerih lelah, merpala-pala, mempersiapkan segala sesuatu dalam pekerjaan pembangunan ini. Kami berdoa, Tuhan, dan kami percaya panggilan khusus Tuhan yang Tuhan berikan kepada mereka, Tuhan akan perhitungkan itu. Dan kami percaya Tuhan yang memberkati mereka dalam kesehatan, pekerjaan. Bahkan anak cucu mereka Engkau akan berkati, Tuhan. Engkau akan nyatakan kuasa-Mu bani juak-juak-Mu bagi hamba-hamba Tuhan yang ikut dalam panggilan khusus ini. Benar, Bapa, tidak semua hal perjalanan boleh mulus. Di sana pasti banyak kerikil-kerikil kehidupan boleh terjadi. Tapi ajar kami dalam perbedaan, bahkan mungkin kesalah tanggapan, kesalah pengertian, kesalah bicaraan, ajar kami untuk tunduk kepada Tuhan. Biarlah roh kami juga boleh saling menguatkan, saling menerima satu dengan yang lain. Karena itu kami percaya semua majelis jemaat, pengurus harian majelis jemaat, biarlah Tuhan Roh-Mu yang berkuasa dan bekerja, sehingga Tuhan jemaat-Mu boleh dipimpin lagi dengan luar biasa. Gereja ini sudah nyaman, aman, sejuk, boleh kami beribadah dengan baik. Biarlah kesejukan hati dari Tuhan juga yang boleh menguatkan kami, memberikan kelegaan kepada kami, sehingga kami juga boleh bersukacita, marmalas ni uhur ma hanami Tuhan riap keluar masuk gereja ini, siapa pun itu, dalam nama Tuhan Yesus ada roh sukacita dan damai sejahtera. Terimalah doa kami, pitah ibagas holong pakon idop ni uhur-Mu. Riap hita mangatahon amen. Amen. Tarima kasih ma, hundul ma nasiam. Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih dalam Kristus, kita puji Tuhan dari nyanyian Kidung Jemaat nomor 372, ayat 1, 2, dan ketiga. Inginkah kau ikut Tuhan, ikut salib? Jangan bimbang, jangan sungkan, ikut tabik. Pikullah salibmu saja, ikut terus. Lihatlah mahkota Raja Agung Kudus. Haruslah kau sangkal diri, pikul salib. gabe. Pikullah salibmu saja, ikut terus. Lihatlah mahkota raja agung kudus. Apapun kesusahanmu, jangan lemah. Tuhan Yesus besertamu, ikut tetap. Pikullah salibmu saja, ikut terus. Lihatlah mahkota raja agung kudus. Marilah kita bangkit berdiri. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, terima kasih Tuhan atas kasih karunia-Mu dan rahmat-Mu yang Kau berikan kepada kami hari lepas hari hingga saat ini, Bapa Yesus. Kembali kami bertemu dengan-Mu Tuhan di dalam suasana kebaktian ini, Tuhan. Tuhan, lindungi dan berkatilah kebaktian ini, Tuhan, dari awal, pertengahan, hingga akhirnya nanti, Tuhan. Baik kebaktian kami dalam gedung gereja ini, Tuhan, maupun kebaktian anggota jemaat kami live streaming dari rumah, Bapa. Tuhan, secara khusus kami juga mendoakan, Tuhan, program gereja kami, Tuhan. Berkatinlah, Tuhan, berilah kekuatan kepada kami, mulai dari majelis, pimpinan, agar kami mampu melaksanakan segala program tersebut, Tuhan. Tuhan, kami juga mendoakan anggota jemaat kami, Bapa, baik itu anak-anak kami, Tuhan, mulai dari pendidikan SD sampai perguruan tinggi. Berkatilah mereka, Tuhan, dalam pendidikannya, Tuhan. Tuhan, kami mohon dan minta supaya anak kami, Tuhan, takut akan Engkau semua, Tuhan, dan pendidikannya sukses dengan baik. Dan juga kami mendoa dan meminta, Tuhan, kepada anak-anak kami yang mencari pekerjaan. Berkatilah mereka, Tuhan, dalam pencarian kerja. Berikanlah semangat bagi mereka, Tuhan, agar terus mencari, mencari dan berbuat. Engkaulah pengharapan kami, Tuhan. Tuhan, secara khusus juga kami mendoakan anak-anak kami, Tuhan, yang mencari pasangan hidup. Berkati mereka, Tuhan. Kuatkan hati mereka agar ketemu dengan jodoh yang seiman dengan Dia. Engkaulah pengharapan kami, Tuhan. Jangan tinggalkan anak-anak kami, Tuhan. Berikan terus semangat dan kekuatan, Tuhan. Tuhan, kami juga mendoakan struktur gereja kami dari pusat sampai ke jemaat. Berkatilah, Tuhan, seluruh pengurus dari pusat maupun sampai jemaat, agar mereka dapat melaksanakan segala aturan, prinsip yang telah ditetapkan oleh sinode. Berkatilah mereka, Tuhan, agar berjalan dengan baik. Juga, Tuhan, berkatilah pemerintahan kami dari pusat sampai daerah. Berkati mereka, Tuhan, luruskan hati dan pikiran mereka, Tuhan. Juga kami mengharap, Tuhan, agar suasana negara kami ini terjadi nyaman dan tentram. Terpujilah Engkau, Tuhan. Inilah doa pengharapan kami, Tuhan, yang kami alaskan bersama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami dari yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. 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 Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih, kembali kita puji Tuhan melalui lagu pujian dari Kidung Jemaat nomor 357, bait pertama, dua, dan ketiga. Dengar panggilan Tuhan, dan oleh kuasa-Nya kau jadi anak Tuhan, pelayan umat-Nya. Gunakanlah bakatmu, pemberian kasih-Nya. Amalkanlah karyamu bagi manusia. Percaya pada Tuhan, tangan-Nya pandumu, dan kasih anugerah-Nya tumpuan bagimu. Shalom. Warta Jemaat GKPS Cengkareng, Minggu 13 Maret 2022. Keuangan. Uang yang masuk minggu ini sebanyak 24.721.000. Kiranya Tuhan memberkati uang yang masuk dan yang memberi dan berguna untuk mengembangkan kerajaan Allah. Berita. Sumbangan bunga altar hari ini disumbangkan dari keluarga Sintua Elverida boru Purba, sektor Duri Kosambi. Himbauan, setiap pelaksanaan ibadah wajib menggunakan masker dan mengikuti protokol kesehatan sesuai dengan anjuran pemerintah. Anak lahir. Pada hari Rabu 23 Februari 2022 telah lahir anak perempuan dalam keluarga Bapa Liwaldi Tindaon dan Inang Anita Merawati boru Turnip. Puji Tuhan, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Doa bersama menjelang ujian akhir sekolah. Sabtu 9 Maret 2022 akan dilaksanakan doa bersama untuk kelas 6 menjelang ujian akhir sekolah pukul 17 WIB, dilaksanakan secara Zoom meeting, link menyusul. Diharapkan seluruh anak sekolah minggu kelas 6 mengikuti acara tersebut didampingi oleh orang tua. Rencana kegiatan. Minggu 13 Maret 2022, kebaktian sekolah minggu dilaksanakan di rumah masing-masing jemaat. Tata ibadah melalui Zoom Meet atau Google Meet yang dipersiapkan oleh pengurus sekolah minggu GKPS Cengkareng yang melayani dapat dilihat di WA Group GKPS Cengkareng. Minggu 13 Maret 2022, ibadah virtual Zoom seksi remaja GKPS Cengkareng pukul 16 WIB sampai selesai. Petugas ibadah dapat dilihat di WA Group GKPS Cengkareng. Yang melayani Minggu 20 Maret 2022, petugas ibadah dapat dilihat di WA Group GKPS Cengkareng. Rabu 16 Maret 2022, sermon lokal majelis, calon sintua, calon syamas GKPS Cengkareng masuk pukul 19.30 WIB tepat. Pembawa sermon PW Ella Rospelita boru Purba, moderator Sintua Rudi Froyen Sinaga, topik Minggu, marondos bani ranggian ni Naibata. Diharapkan seluruh majelis, calon sintua dan calon syamas mengikuti sermon tersebut. Kamis tanggal 17 Maret 2022, tim doa seksi inang GKPS Cengkareng yang dipandu inang penginjil Ella Rospelita boru Purba. Jumat tanggal 18 2022, kita akan memulai pertonggoan sektor yang melayani sektor Cengkareng Timur 1. Pengkhotbah Pendeta Sorta Ulina boru Damanik, paragenda Sintua John Risman Girsang, nyanyian Sintua Deardo Damanik, tonggo tuan rumah Sintua Jajarman Purba, tonggo syafaat Inang Nyonya Pendeta Lob Depijon Purba. Model B berbahasa Simalungun. Na manjabui yang pertama sektor Cengkareng Timur 1 dari keluarga Sintua Jajarman Purba. Yang kedua sektor Cengkareng Timur 2 yang manjabui keluarga Sintua John Tuahman Saragih. Dari sektor Cengkareng Barat yang manjabui keluarga Sintua Jul Effendi Saragih. Dari sektor Duri Kosambi na manjabui keluarga Sintua Sardi Damanik. Dari sektor Cengkareng Indah na manjabui keluarga Alwinardo Purba. Dari sektor Tegal Alur na manjabui keluarga Sintua Jayanli Purba. Sabtu 19 Maret 2022, marguru malua atau angkat sidi dimulai pukul 15.00 secara virtual. Minggu tanggal 20 Maret 2022, Minggu Okuli masuk pukul 9 WIB. Petugas ibadah dapat dilihat di WA Group GKPS Cengkareng. Ralat, tadi bunga altar saya sebutkan dari keluarga Sintua Elfrida boru Purba. Seharusnya persembahan bunga altar dari Frida Purba. Demikianlah warta jemaat hari ini. Selengkapnya dapat kita lihat pada warta jemaat di grup WA GKPS Cengkareng. Terima kasih. Mari kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan atas berkat-Mu kepada kami pada hari ini. Engkau masih memberikan kesehatan kepada kami sehingga kami dapat bisa berkumpul mengikuti kebaktian kami pada minggu pada hari ini ya Tuhan. Tuhan, begitu banyak Tuhan program-program atau pekerjaan-pekerjaan yang akan kami laksanakan di jemaat-Mu. Biarlah Tuhan yang selalu menguatkan seluruh jemaat-Mu dan kami bisa saling bahu-membahu dan peduli dan ambil bagian sesuai dengan rencana-rencana yang kami programkan. Tuhan, berikanlah Tuhan kesehatan buat kami semua anggota jemaat-Mu Tuhan, terutama Tuhan majelis pimpinan majelis juga Tuhan. Kiranya Tuhan juga Tuhan selalu memberikan sehati sepikiran kami satu sama yang lain dan saling menguatkan. Demikian juga ya Tuhan, begitu banyaknya Tuhan pada minggu ini berkat-berkat yang masuk melalui gereja kami, melalui persembahan, perpuluhan, dan lain-lain. Kiranya uang tersebut Tuhan bisa untuk lebih menguatkan kami untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Tuhan, dosa-dosa pelanggaran kami, kiranya Tuhan ampunkan supaya kami layak di hadapan-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan, mari kita dengar kesaksian pujian yang pertama dari Inang Lansia dan Nomi, yang kedua persembahan pujian dari sektor Duri Kosambi. Di rumah Bapa surga. Satu lagi. Bapa Inang, saudara yang terkasih, kembali kita angkat pujian bagi Tuhan dari Kidung Jemaat nomor 400, bait 1, 2, dan yang ketiga. Kudaki jalan mulia, lengkap doaku, inilah ke tempat tinggi dan teguh, Tuhan mantapkan langkahku. Ya Tuhan, angkat diriku lebih dekat kepada-Mu, di tempat tinggi dan teguh, Tuhan mantapkan langkahku. Ku tidak mau menetap di dalam bimbang dan gelap. Rinduanku, tujuanku, tempat yang tinggi dan teguh. Ya Tuhan, angkat diriku lebih dekat kepada-Mu, di tempat tinggi dan teguh, Tuhan mantapkan langkahku. Ku ingin hidup yang benar, jauh dari tindak yang cemar. Umat kudus memanggilku ke tempat tinggi dan teguh. Ya Tuhan, angkat diriku lebih dekat kepada-Mu, di tempat tinggi dan teguh, Tuhan mantapkan langkahku. Kita berdoa. Bapa dalam sorga, kami bersyukur buat Allah yang baik. Bukan kebetulan kami ada di sini, kami masih boleh ada di tempat ini. Kami masih boleh masuk ke bait-Mu yang kudus, tapi karena kemurahan dan kebaikan Tuhan. Ajar kami untuk selalu, Tuhan, bersyukur dan bersyukur bahwa Tuhan itu baik. Sebentar kami rindu disapa oleh kebenaran firman Tuhan. Mari Engkau urapi hati dan pikiran kami, berikan roh konsentrasi. Jika ada roh lain, kami tolak dalam satu nama, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, kita buka Alkitab kita yang menjadi firman Tuhan pada hari ini diambil dari kitab Kejadian 15 ayat 1 sampai 6. Kejadian 15 ayat 1 sampai 6. Demikian firman Tuhan. Mari kita ikuti bersama-sama. Kemudian datanglah firman Tuhan kepada Abram dalam suatu penglihatan. "Janganlah takut, Abram, Aku perisaimu, upahmu akan sangat besar." Abram menjawab, "Ya Tuhan Allah, apakah yang akan Engkau berikan kepadaku? Karena aku akan meninggal dengan tidak mempunyai anak, dan yang akan mewarisi rumahku ialah Eliezer, orang Damsyik itu." Lalu kata Abram, "Engkau tidak memberikan kepadaku keturunan, sehingga seorang hamba nanti yang menjadi ahli warisku." Tetapi datanglah firman Tuhan kepadanya demikian, "Orang ini tidak akan menjadi ahli warismu, melainkan anak kandungmu, dialah yang akan menjadi ahli warismu." Lalu Tuhan membawa Abram keluar serta berfirman, "Coba lihat ke langit, hitunglah bintang-bintang jika engkau dapat menghitungnya." Maka firman-Nya kepadanya, "Demikianlah banyaknya nanti keturunanmu." Lalu percayalah Abram kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Demikianlah firman Tuhan. Salom, horas ma banta. Ini sudah jam lapar ya. Orang tua nami sabar ya. Tahan pe nasiam. Lape loheian. Anggo adong minum ni samping ni boi iminum. Anggo adong sipanganon ni boi ipangan. Jangan ditahan ya, nanti kambuh maag. Ya. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, ada dua kata perjanjian. Mudah-mudahan ini ada kaum muda. Ada dua kata perjanjian sebenarnya yang mau dijelaskan dalam teks kita ini. Yang pertama adalah agreement. Anggo ipakai kata agreement ai adalah mangindo, kita minta kesepakatan. Contoh, nanti kita buat pekerjaan ini. Nanti aku datang ke rumahmu, setuju atau tidak? Berarti harus ada kesepakatan dua pihak. Aku mencintaimu kalau engkau mencintaiku. Kesepakatan dua pihak. Kita boleh berjalan bersama kalau kita sama-sama cocok. Agreement itu butuh kesepakatan satu antara dua orang, antara dua grup, dua pihak. Nggak boleh hanya satu orang. Tapi ada satu kata lagi, itu adalah covenant. Kata covenant ai, nggak perlu aku meminta persetujuan dari Anda, karena itu adalah hak saya. Karena itu firman Tuhan hari ini bukan agreement, tapi adalah covenant. Covenant yang dimaksud di sana adalah perjanjian Tuhan tidak diminta persetujuan manusia melakukan tindakannya. Karena itu, Yesus datang ke dunia ini nggak minta persetujuan kita. Yesus datang misalnya gini, "Aku lahir ke dunia, setuju nggak kalian?" Lang ongga ipangindo Tuhan persetujuanmu, ase roh Ia hu tanoh on. Tuhan melakukan karya penyelamatan itu bukan agreement. Anda setuju? Baru saya datang ke bumi menyelamatkan Anda, enggak. Karena itu Kristus, karya keselamatan itu adalah yang dijanjikan oleh Allah kepada manusia, itu adalah covenant. Itulah janji Allah yang telah digenapkan sehingga tidak ada satu orang pun yang boleh membatalkannya. Nggak ada satu orang boleh membatalkan. Seakan-akan anggo roh ma si Judas Iskariot, batal ma perjanjian ai. Nggak boleh batal. Karena rancangan Tuhan adalah rancangan yang dijanjikan itu ya dan amin. Karena itu, Bapak Ibu, Saudara yang kekasih, hari ini Tuhan memberikan kovenan kepada saudara dan saya. Amin. Amin. Pemuda, apa kovenan Tuhan untukmu hari ini? Janji Tuhan? Janji Tuhan dalam teks kita ini, kemudian datanglah firman Tuhan kepada Abram dalam suatu penglihatan, "Jangan takut, Abram, Akulah perisaimu, upahmu akan sangat besar." Kita garis bawahi Alkitab, siapa yang punya Alkitab, garis bawahi Alkitabmu atau dalam hatimu, disebutkan di sana, "Akulah perisaimu, upahmu akan sangat besar." Baen nasiam orang tua nami na domma marloja-loja, pajongjong gareja on, upahmu akan sangat besar. Kata firman Tuhan di sana, saat Tuhan mengatakan kovenannya kepada Abram, apakah respon daripada Abram? Respon dari Abram adalah dia bicara soal fakta hidupnya. Adik-adik pemuda, fakta hidupmu sekarang gimana? Kalau Tuhan katakan, "Hei," siapa di sini pemuda yang belum dapat jodoh? Siapa yang belum dapat jodoh? Ya Allah, Sintua Medi, betul ya. Betul lah, benar lah. Gak apa-apa lah, sintua nami. Tenger ma uhur ni ham. Hari ini Tuhan katakan kovenan, gak ada yang boleh membatalkannya. Age lintun, boru aha na lintun ai? Boru aha na lintun ai? Boru Purba, boru Sinaga, paturut ma hujin. Karena hari ini kovenan Tuhan, janji Tuhan, gak ada yang boleh membatalkan itu. Kata firman Tuhan hari ini kepada kita, nini ijai, bahwa Tuhan akan melaksanakan, mengerjakan janjinya i tongah-tongah ni kehidupanta, dan fakta yang dijawab oleh Abram, nini ijai, "Apakah yang Engkau berikan kepadaku? Karena aku akan meninggal dengan tidak mempunyai anak." Fakta. Tuhan, nini, kata Bapak Sintua Medi, "Apa yang Kau berikan padaku? Pacarku aja udah pergi," misalnya, meninggalkanku. Boleh. Abram tadi bicara, "Apa yang Kau berikan kepadaku? Aku akan meninggal, akan meninggal." Dia bicara soal fakta hidup dan yang akan terjadi. Kita boleh katakan sebenarnya Abram sudah ada di titik hopeless. Tidak punya pengharapan lagi. Tapi kemudian luar biasanya, sekalipun Abram ada di titik hopeless, dia menceritakan pergumulannya, kenyataan hidupnya kepada Tuhan. Disebutkan di sana, "Dan yang akan mewarisi rumahku ialah Eliezer orang Damsyik itu." Siapa Eliezer? Dia adalah kepala RT-nya yang mengurus keluarga, kepala pangurupi. Kepala pangurupi, dia punya keluarga, dong do ijai pemegang tuan pangurupi, on ma na mangaturhon. Dia punya pangurupi yang lain dan ini yang mengaturkan. Eliezer diberkati luar biasa dalam hal generasi keturunan. Eliezer punya anak, punya keturunan. Tapi kemudian pergumulan Abram, ternyata aku enggak. Poin yang kedua dalam teks ini adalah jangan bandingkan rezekimu dengan rezeki orang. Ulang bandingkon ham rajokimu pakon rajoki ni halak, pantang. Hei, Pemuda, jangan bandingkan orang tuamu dengan orang tua orang. Bahaya. Ya Tuhan, kenapalah dulu bapakku nggak Jokowi? Waduh. Sekarang aku tinggal di istana. Saya bilang sama Bapak Tian kemarin, non ma bolak ni Jakarta, non ma bolak ni Jakarta on, Bapak Tian, sada partapakanta pe lang dong i Jakarta on, ningku. Lalap ko turi-turi gedung ni halak in, nin. Karena kami lewat, ih, ada gedung bertingkat, ise ma deba na ijin, Bapak ni Tian. Non ma bolak ni Jakarta on, sada partapakan lah lang dong ginatta, ningku. Lalap ko, nini. Seringkali, Bapak Inang, dalam kehidupan ini kita banding-bandingkan rezeki kita dengan rezeki orang. Haram. Ulang ipados ham rezekimu, bahaya. Kita katakan hari ini haram. Jangan bandingkan. Coba bayangkan, Tuhan, aku ini nggak punya apa-apa, anakku nggak ada, siapa penerusku? Aku akan mati. Ini Eliezer pembantuku, pangurupi. Ini rezekinya ada banyak keturunannya. Waduh, ini gimana ini? Dialah nanti penerus. Dia nanti loh, sama dialah nanti hartaku ini semua. Kita terjemahkan dengan bahasa yang seperti itu. Boi do da kan? Bisa kan? Au pandita marambilani be nasiam. Ina do pandita yang marambilani, ani pe lang adong ni nasiam ko makan. Atau mungkin saya jadi rendah diri. Haram. Jangan bandingkan. Kalau kita membandingkan hidup kita dengan hidup orang lain, waduh, menderitalah kita hidup ini. Apalagi kita bandingkan anak kita dengan anak orang lain. Ai ma, asi botoh kam, berarti kalau tahu itu anak si anu itu pintar dia, jago di sekolah juara satu. Aduh, age lang ia, age lang ham bapani. Apalagi kita parinangon ini kan. Tengok kam nti bapa ni si anu, dia pintar massari, jago do ia, hebat dia nin, ai bam nin. Bahaya. Anggo ai ma dong parmaenmu, malas ma uhurmu. Kalau itulah anak kita, sukacitalah. Anggo ai ma dong parinangonmu, malas ma uhurmu. Hita parinangon on, anggo ai ma dong paramangonta, malas ma uhurta. Bahaya. Au anggo diatei Bapak ni Tian on, tunanganku 20, ham ma punten onom nini. Lain ni ai rata-rata di atas delapan nini. Tapi murah do manjawab ai, mangkelakar sen. Botoh kam do naha manjawab ai. Mau 20 pacarmu, yang pasti sayalah pemenangnya. Aduh, keba. Karena itu kan, iya, kaum muda mau, ya, yang jangan kalian nanti berantem. Kaum ini kan, ya, siapa ini? Kan, iya, yang masih panjang rambutnya. Jadi kalian berantem gara-gara itu, bilang aja, "Akulah pemenangnya." Selesai. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, ini juga yang dikatakan oleh firman hari ini. Kalau Anda membandingkan rezekimu dengan rezeki orang, berkatmu dengan berkat orang, Anda akan menderita. Anda akan katakan, "Stoplah hidupku, nggak ada lagi daya hidupku, selesailah hidupku." Pasti selesai. Karena Anda tidak melihat ada berkat lain di balik penderitaanmu, di balik kesedihanmu, di balik air matamu. Ada kawan saya, 14 tahun pernikahan, 14 rumahnya. Setiap tahun dia beli rumah satu. Ini kisah nyata, Pak, Pak Bendahara. Ham nai do ma. Pernikahan 14 tahun dia bilang, "Aku udah 14 rumah, Pendeta." Saya bilang, "Kau ki mana kau mansari? Nah, do mansari ai boi 14 rumahmu." Sederhana do ya. Aku tidak punya toko, aku tidak punya apa namanya ini, tidak punya perusahaan, hanya punya handphone. Kubilang, "Anda punya handphone?" "Iya, aku sekarang makail." Makail. Dia bisa menggolkan satu rumah setiap tahun. Dari handphone barangnya datang dari Cina, dari mana pun. Selesai semua transaksi dengan satu handphone. Kita akan menderita, ai ma rezekini. Anggo ra hita marlajar, au lang das kali-kali koma hujai. Holi ai ma terus kerjaku, lang jadi be au marambilan. Halani ai maningon terus. Pendeta nggak boleh stop loh, buka selalu. Ada nggak permintaan masuk, kirim masuk, keluar masuk, tapi handphone saja. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, sekali lagi, jangan bandingkan rezekimu dengan rezeki orang, jangan bandingkan hidupmu dengan hidup orang, jangan bandingkan suamimu dengan suami orang, jangan bandingkan anakmu dengan anak orang. Sampai di rumah syukuri. Itu nasiam parinangon on, anggo modom parumaenmu ra do nonoi ham. Saat dia tertidur, kawahkon hita, ham ra do nai bapa poranger. Saat tarpodom inang poranger ai, nonoi ham dan bersyukur. Terima kasih Tuhan, Engkau kirimkan malaikat ini untuk saya. Maningon nai do hita bani kehidupan on, harus seperti itu. Kanan dan kirimu, anak-anakmu, anak-anak kita tertidur, kita lihat, terima kasih Tuhan. Anak saya ini sedikit jahat. Nggak didengarkannya nasihatku. Au anggo do tartangis ibaen tian on. Nah, do inang tangis gara-gara anak TK. Tapi di hati saya, akhirnya saya, ya Tuhan, ajari saya bersyukur bahwa Engkau memberikan saya anak. Saya harus bersyukur luar biasa. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, karena itulah kata firman Tuhan hari ini mengingatkan kita di sana, saat kita melihat titik-titik kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita, diteruskan Tuhanlah kovenant-Nya dalam kehidupan kita, nini ijai. Lalu kata Abram, "Engkau tidak memberikanku kepadaku keturunan, sehingga seorang hambaku nanti akan menjadi ahli warisku." Tetapi datanglah firman Tuhan. Poin yang ketiga. Orang ini tidak akan menjadi ahli warismu, melainkan anak kandungmu, dialah yang akan menjadi ahli warismu. Kovenan Tuhan tidak bisa dibatalkan oleh apa pun. Perjanjian Tuhan tidak bisa dibatalkan oleh keadaanmu, situasimu, oleh apa pun yang kita alami. Sekali Tuhan berjanji, Tuhan pasti akan menetapi. Sekali Tuhan berjanji, Tuhan akan menggenapi i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Karena itulah dikatakan dalam teks kita ini, lalu Tuhan membawa Abram keluar serta berfirman, "Coba lihat ke langit. Hitunglah bintang-bintang, jika engkau dapat menghitungnya." Maka firman-Nya kepadanya, "Demikianlah nanti keturunanmu." Kita harus jangan tunduk ke bawah, jangan fokus pada masalahmu, tapi pandanglah ke atas kepada pemberi janji. Saat kita fokus pada masalah kita, kita tidak akan pernah melihat ada titik kehidupan di sana. Nai do tene, Bapak Sintua Medi. Jangan fokus kepada mantan yang meninggalkanmu. Lihatlah kanan kirimu, masih banyak cewek-cewek cantik. Ya, hei, kaum pemuda yang diputuskan pacarmu hari ini, jangan fokus kau di sana. Katakan pada dirimu, 21 hari boleh bersedih. Setelah itu, berikan pendaftaran murid baru. Ya, coba aja, silakan aja chat. Ise ma na ra bahen diri, ai ma na jalo. Ulang homa marosu diri na lang marosu banta, pantang. Sering saya bilang kepada kaum muda, ningon ai do bakku nini. Jangan ya. Siapa nanti sama Medi mau, ai do tong nijalo gebah. Jangan dikejar yang nggak mau sama kita. Karena itu firman Tuhan hari ini, jangan fokus Anda dengan masalahmu, tapi Anda harus membuka mata bawah, keluar, keluarlah, lihat masih ada jalan-jalan terbuka yang mau Tuhan nyatakan, pandang ke atas. Seringkali orang saat dia fokus pada masalahnya, seakan-akan dia lah paling miskin di dunia ini, paling susah, kan ai do. Saat kita curhat sama orang, "Ai au masih susah inang i Cengkareng on," nimu. "Au masih sedihan keluarga i Cengkareng on," nimu. Tapi saat kita bercerita, membuka mata kita, ternyata masih banyak. Sering saya bilang itu sama anak saya. "Mak, kok tempe?" katanya. Saya bilang, "Nak, besok kita pergi dulu ke pinggir jalan sana. Kau lihat dulu orang yang duduk di kolong jembatan, kau harus belajar bersyukur. Kalau tempe dikasih mama hari ini, kau syukuri makan." Akhirnya sekarang dia bilang sederhana, "Mak, kami mau makan." "Lauknya apa?" "Apa saja, Mak." Domma marganti. Lang be, inilah Mak, ini Mak, lang, domma marganti. "Kalian mau lauknya apa?" "Apa saja, Mak." Mau telur, mau tempe, mau ayam, mau apapun, apa saja. Jadi anggo domma apa saja, apapun yang kita kasih, nggak mungkin kita kasih racun, dia bersyukur. Karena itu Bapak Ibu Saudara yang kekasih, hari ini kita diajari untuk membuka mata, pandang, lihat kanan kiri atas, bahwa ada lagi jalan-jalan pintu berkat Tuhan yang mau Tuhan nyatakan dalam kehidupan kita. I tongah-tongah ni pargoluhan on, bahwa lang pitah ham. Ada kovenan, janji Tuhan yang mau Tuhan nyatakan dalam kehidupan kita, dan janji itu ya dan amin, luar biasa. Karena itulah ditutup dalam ayat 6. Lalu percayalah. Mulak kita hun gareja on, kita garis bawahi. Lalu percayalah. Kalau disebutkan di sana Abram, gantih ham goranmu. Lalu percayalah saya. Sebut ham goranmu. Lang be hita bercerita soal Abram, tapi kita ibangkuhon hita. Mari kita ambil alih, ambil alih iman Abram menjadi iman kita. Nini ijai, lalu percayalah. Ompung Felix. Seperti itu ra mungkin kata-katanya. Gantih kita ma ai gabe goranta, gantih kita ma ai, ibangkuhon hita ma ai bani sadari on. Lalu percayalah saya kepada Tuhan, maka Tuhan memperhitungkan hal itu kepadanya sebagai kebenaran. Bapa inang, sederhana do hape na martuhan on, percaya saja. Sekali Tuhan memberikan kovenan, itu akan terjadi dalam hidupmu. Jangan ragukan itu. Kalau Tuhan sudah berjanji, Dia pasti akan menempatinya dengan caranya, bukan otak kita dan bukan cara kita. Iaminkon hita sadari on, kita aminkan firman Tuhan hari ini. Kita mau percaya. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ibrani 11 ayat 1. Mari kita berjalan dalam iman. Anggo topik ni mingguanta adalah marondos bani ranggian ni Naibata. Kita mau berserah kepada rancangan rencana Tuhan. Janji-Mu seperti fajar pagi hari yang tiada pernah terlambat bersinar. Cinta-Mu seperti sungai yang mengalir, dan ku tahu betapa dalam kasih-Mu. Ihaporsayai hita janji Tuhan, sekali Tuhan berjanji seperti matahari yang tidak terlambat, tidak pernah terlambat bersinar, tidak pernah. Apa yang tidak mungkin bagi Tuhan? Yang tidak mungkin bagi manusia mungkin bagi Tuhan. Impossible menjadi possible. Tenger ma uhurta, Bapa Inang, haporsayai ham ma rancangan Tuhan dan biarkanlah hidup kita dalam rencana dan rencana Tuhan. Tuhan akan menepati janji-Nya. Sekali Tuhan berjanji, Dia akan menggenapi. Amin. Kita berdoa. Bapa dalam sorga, kami bersyukur buat Allah yang baik, Allah yang luar biasa. Benar Tuhan, hari ini Tuhan memberikan kovenan, janji Tuhan yang itu adalah ya dan amin dan pasti akan Tuhan genapi dalam kehidupan kami. Tidak ada yang boleh membatalkan rencana Tuhan dalam hidup kami. Karena itu Tuhan, ajar kami percaya dalam rencana Tuhan. Seringkali Tuhan, kami fokus dalam program, kemauan, selera kami sendiri. Bahkan kami fokus pada masalah kami sendiri. Seperti Abram yang membandingkan hidupnya dengan hambanya Eliezer. Dia melihat hidupnya akan ada di titik kematian dan tidak ada lagi harapan. Tapi hari ini kami berdoa, biarkan kami beriman dan membuka mata kami, cara pandang kami harus Tuhan bukakan, sehingga kami masih boleh melihat kebaikan, kemurahan Tuhan dan janji-Mu akan kami genapkan. Ada pergumulan kami secara pribadi, Tuhan tahu itu. Pergumulan keuangan, pergumulan pekerjaan, pergumulan anak-anak kami, sekolahnya, kuliahnya, perjodohannya, masa depannya. Pasti Tuhan, seringkali kami galau, kacau, bahkan mungkin kami menjadi orang-orang yang hopeless, gak ada pengharapan dalam hidup kami. Tapi terima kasih, hari ini kami dikuatkan oleh firman-Mu. Biarlah Tuhan, kami boleh berjalan dalam rancangan dan rencana Tuhan. Dan pasti itu akan selalu yang terbaik bagi hidup kami. Kami juga berdoa buat saudara-saudara kami yang mengalami sakit penyakit. Bapak Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, Bapak Ramlan Saragih, Bapak Ferdinand Apoh Saragih, Bintang Neo Silalahi, Inang Anna Ria Munte, Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, Bapak Helensius Purba, Bapak Denis Hutapea, Bapak John Freddy Damanik, Inang Holi Lim boru Purba, Inang Sintua Emeritus Tiurlan boru Purba, Nyonya Nasib Lingga boru Saragih, Bapak Sintua Emeritus Sabarudin Purba, Inang Nyonya Sintua Rudi Froyen Sinaga boru Purba, Bapak Calon Samas alias Man Saragih, Inang Sintua Emeritus Ramalina Naibaho, Bapak Dolok Naibaho, Bapak Sintua Emeritus Paulus Saragih, Bapak Sintua Hardianto Damanik. Mari Tuhan, Engkau yang boleh tolong topang, Engkau boleh angkat segala sakit penyakit, dan kami percaya dalam nama Tuhan Yesus pemulihan-Mu terjadi hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus, Engkau berkati setiap obat, makan minum yang boleh mereka makan, konsumsi. Apapun itu Tuhan, biarkan jalan berkat Tuhan mengadakan pemulihan dalam tubuh mereka, Bapa. Kami juga berdoa bagi saudara-saudara kami yang berulang tahun kelahiran. Hendi Saputra Haloho, Perdi Mardian Sumbayak, Hansel Frederico Sidauruk, Rini Sinaga, Cristiano Brian yang Situmorang. Engkau berkatilah Tuhan saat Tuhan tambahkan 1 tahun dalam usia mereka. Berkati kehidupan mereka Tuhan, Engkau tambah-tambahkan hikmat dari Tuhan. Kami percaya Tuhan, segala sesuatu yang menjadi doa permohonan mereka hari ini Tuhan jawab dan Tuhan dengar. Terima kasih Bapa, kami juga berdoa pada hari ini buat semua pengurus harian Majelis Jemaat, pengurus sektor Majelis Jemaat, pengurus seksi, Engkau tambah-tambahkan roh hikmat dari Tuhan. Biarlah lewat kepengurusan semuanya Tuhan boleh memimpin jemaat-Mu lebih dan lebih lagi mengenal Tuhan, lebih, lebih dan lebih lagi bersekutu dengan Tuhan, ada roh sukacita damai sejahtera. Terima kasih Tuhan, ini doa dan seru kami yang kami naikkan dalam satu nama, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Sama-sama kita katakan amin. Amin. Sebelum kita mengumpulkan persembahan, marilah kita mendengarkan firman Tuhan yang menjadi dasar bagi kita untuk memberikan persembahan yang tertulis dalam 1 Tawarikh 29 ayat 14. Sebab siapakah aku ini dan siapakah bangsaku sehingga kami mampu memberikan persembahan sukarela seperti ini? Sebab daripada-Mulah segala-galanya dan dari tangan-Mulah sendiri persembahan yang kami berikan kepada-Mu. Sekarang marilah kita memberikan persembahan kita. Banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indah-Mu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan. Buat Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kepada Tuhan. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Pemurah dan Pengasih, kami bersyukur dan berterima kasih atas segala berkat dan anugerah-Mu yang senantiasa melimpah dalam kehidupan kami. Engkau telah menyertai kami dan memberkati segala pekerjaan kami hingga hari ini. Dengan rasa syukur dan terima kasih kami datang ke hadirat-Mu, membawa persembahan yang bersumber daripada-Mu, menjadi persembahan syukur dan pujian bagi nama-Mu. Kiranya Engkau berkenan menerimanya demi kemuliaan-Mu dan kebesaran kerajaan-Mu di bumi ini. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami, terimalah doa persembahan ini. Amin. Sekarang bersyukur. Sekarang bersyukur, ayati mulut tangan, sempurna dan besar segala karya Tuhan. Diberi-Nya kita pun anugerah yang lengkap, yang tak terbilang terus semula dan tetap. Ya Tuhan Yesus Kristus, Penebus kami, dalam kerendahan hati kami datang di hadapan-Mu untuk memperingati kasih-Mu yang terbesar dalam hidup kami. Engkau telah meninggalkan sorga dan diam di dunia ini serta rela menderita menjalani hukuman atas dosa demi menyelamatkan manusia dari kuasa dosa. Ajarilah kami menghayati dan menghargai penderitaan-Mu dengan hidup di jalan kebenaran dan kehendak-Mu. Tuntunlah kami supaya mengandalkan Engkau dan tidak menyia-nyiakan pengorbanan-Mu dalam hidup kami. Kami berdoa dan mengucap syukur dalam nama Yesus Tuhan kami. Amin. Pulanglah dengan damai dan pergilah, beritakanlah kerajaan sorga sudah dekat. Sembuhkanlah orang sakit, bangkitkanlah orang mati, tahirkanlah orang kusta, usirlah setan-setan. Kamu telah memperolehnya dengan cuma-cuma, karena itu berikanlah dengan cuma-cuma. Terimalah berkat dari Tuhan Allah. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. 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 Salom, selamat hari Minggu, horas ma banta haganupan. Bapak Inang, saudara yang terkasih, ibadah kita telah selesai. Untuk mengakhiri ibadah, kita angkat pujian dari Kidung Jemaat nomor 339, bait 1, 2, dan bait ketiga. Kepada pelayan ibadah, kami harapkan maju ke depan untuk disalam jemaat. Begitu juga dengan pengurus Namapaso Resort yang baru dilantik.